Sjónvarsfyrja, gott kvöld. Svo notu við svo endliga svo lengt að við kunnu byrja senda. Fyrir byrja en rönda sjónvarpi úi umlæg en mánava. Hetta neyi tói við fyrir það fyrsta illa mannægir og svo eisen tói að við múa fá höfu til að læra okkur að trústa þar nekvi knöttanar svo nú einnig fyrir höyra til svona útgjör sem við það finnst. Hetta við sútti hér í klippi og sendurjúmi. Það var að segja að í hessum rúmi vera sendingarna redigera ég litnar. Herfra verið svo eisen sent frá kvöldanar. Textmaskínan stendur eisen í hessum rúmi. Við kontrollrúmnum verið upptökunar som gjörðar vera í sjónvarstóni stúrðar frá. Útgjörin hér nekka tann sama som í sendurrúmnum, men tó eisen er mæri umfætandi. Stúdíinni eru tvei. Eitt lúti som við sýttu í nú, og eitt størst í glaseigun, her möguleiki að gera upptökur som til dömis krefja lækkjöld og langri tói að gera. Æstinni kunnum við leggja bæði stúdíni saman til eitt. Hvordan koma við svo að senda og í framtíðinni? Til að svona dag høyrir jo alltaf í nægur som eitir röfur. Svo ég gefur bæna við óru til Torbjörn Poulsen, landstjórnsmann í mentamálum. Það brott líin 6 år sjúan að landstjóri gav privátum fela loyfi að fara undir reglige sendingar. Það var sjónvarsfélagi í Háun sum 2. november 78 fekk loyfi til að senda og það var eitt fyrirbils loyfi til það almenna sjónvarpi var komið svo lengt að það var mögulegt að fara undir sendingar. Men höttu neyvan rokna vi at eit tutsjutal av félugun skuldu få etta laufi og at það skuldu rökka meginparten av landinun og arinn til almanna sjónvarpi ver vorum verilægji 1. apríl og jár. Ikki tói, sjónvarsmáli ver að tindsi langu í 1993 av varum. Men hóast að það var lagt fram á ta sýtandi landstöyri fekk það ekki undertöku við tinginum. Svíðan ta hafa verið gjörð flæri röndur, men fyrst í 2004 etnæst að fóa eina fullfúgjafa sjónvarsló vittigna við tinginum og sjónvarpi kundu svo byrja 1. apríl og í ár.